Bajé en chanclas, chicos. Este es mi outfit para desayunar. La verdad puse mi sudadera de Snoopy. Y ella ya está vestida para el rato. Ay, no, qué bonito día, miren. Wow. Outfit checks. Y yo, pues como si fuera verano, ¿verdad? Pero bueno. Después de el recorrido de todo el bus, Casi una hora. pues ya, ahí vamos. Me tomas una foto que se veía de yo así. Ay. Bueno, me salvé. Listo. Me tomo. Qué único y diferente me siento con un champiñón. Uy, me cayó algo. Aquí. Ándale, tiene, ándale. Tengo frío, chicos. O sea, a ver. พี่จะพาพีชไปไหว้เขา